Bonswar e byenveni pour progranm News Extra. Dan progranm ozordi, nou pou pas lo en konferans lapres ki Minister Finans, Misyon IMF pour Sesel e Labank Santral in fer sa semenn. Sa apre premye revi ki Misyon IMF pour Sesel in fer pour sa Extended Fund Facility ki gouvernman ti antre ladan an Zilyet sa lannen, kot i ti ganny en premye porsyon 34 milyon dolar. Dan sa konferans lapres, zot in donn en apersi lo kote zot in arive avek bann reform e osi bann target ki zot in etabli pour sa progranm, e osi diskisyon ki gouvernman in fer avek sa misyon IMF ki'n Sesel pandan sa de dernyen semenn. An zeneral, ki nou'n war nou performans in bokou pli pozitiv ki nou ti'n antisipe. E nou'n war pour dir ki lo sa semen ki nou apel li nou recovery, i vreman enpresyonan ki nou pe achieve. E zis mon a donn en pe figures ki montre ki mannyer nou pe performe against sa ki nou ti'n prozekte dan progranm. Parey lo nou Bidze, lo Bidze nou ti'n prozekte en defisit 9.1% pour 2021. Me nou antisipe ki sa pou pli ba, e pou prozekte a 6.6%. E sa i gras a reveni ki'n plis ki nou ti antisipe, me nou'n osi vreman disiplinen lo kote depans tou. E nou war osi pour dir ki nou det osi tou GDP pe desann. So, an gro, lo tou bann quantitative target, savedir bann target ki ti'n ganny set pour nou kapab kontinyen lo sa progranm, in ganny meet, e in ganny meet par en margin ki ase bon. E osi ti annan bann, sa ki nou apel bann structural benchmark, savedir ki bann reform striktirel ki nou ti'n commit pour fer. E sa osi nou pou meet tou nou bann benchmark. E sa i include bann lezislasyon ki ti pou ede tir nou lo blacklist EU. E parey zot konnen, nou'n pas tou bann lalwa neseser e nou'n sorti lo lalis, lo blacklist. I annan bann business tax amendment, sa osi Cabinet in fini aprouve. Annefe, i pou al dan Lasanble zis apre Bidze i konklir. E avek sa, pou annan en nouvo rezim business tax. Nou'n osi pibliy nou bann debt management report on a quarterly basis, sa lo nou website. Lo kot, en lot benchmark, se lo kote Air Seychelles. E parey mon'n mansyonnen, gouvernman pa pe met okenn larzan adisyonnel dan Air Seychelles, parey progranm i demann nou. E dernyen se lalwa PEMC, Public Enterprise Monitoring Act. Sa osi, Cabinet in aprouve pour son lamannman, pour donn en pe plis ledan PEMC, pour li kapab siperviz bann antite piblik. So, tou sa, tou bann benchmark, parey mon pe dir, in ganny meet. E sa i vedir ki nou progranm is on track avek IMF. E si nou kontinyen avek menm disiplin, nou prevwar pour dir ki nou kapab recover pli vit. Me selman, i enportan ki nou reste disiplinen, ki nou stick avek sa plan ki nou annan, ki ava ed nou sorti dan sa trou ki nou ti ete en pe pli boner posib, ki nou det a vin soutenab, menm pli avan ki nou antisipe, e sa ava ed nou pour nou kapab then anmenn bann polisi ki kapab anmenn en pe plis soulazman pour pep Seselwa. So, sa i an gro ki mannyer nou pe performe avek progranm. E mon ti a kontan remersi tou dimoun. Premyerman, bann staff IMF ki pe travay avek nou, staff Minister Finans, staff Central Bank, e osi tou lezot departman dan gouvernman ki'n travay pour ede pour dir ki nou meet nou bann target. Me osi remersi pep Seselwa ki dan sa moman difisil, nou tou nou'n kapab tenir ansanm e ede pour fer nou pei recover kot i ti ete. E parey mon ti'n mansyonnen plizyer fwa dan lepase, kot nou ti ete ti vreman dan en sitiasyon vreman kritik e grav. Me ozordi mon kapab dir nou pa dan en sitiasyon ki kritik e grav. Me nou pa ankor fully recover. Larout i ankor long, so i ankor en kantite travay pou fer, me selman nou lo bon semen pou nou retourn avek en lekonomi ki pli meyer. The negotiation we had and they were concluded in last July 2021. So that was the program that we had designed together that got approved by our board, and now we have, as any program, sort of semestrial reviews to take steps. So in the past 2 weeks, this is what we've been doing. We have been reviewing the budget execution of 2021 and also discussing the reforms undertaken by the government and taking stock generally of the economic performance of Seychelles and the prospects. So we have reached a preliminary agreement that will allow us to recommend to our board of directors the conclusion of this first review, which, according to our schedule, should be done before the end of the year, and which will bring a disbursement of, Patrick knows better, $37 million under the program. So I want to say how impressed we are with the turnaround, both on the side of the economy and also on the policies implemented by the government. The government has made impressive reform in reducing the fiscal and debt vulnerabilities that were coming from the COVID crisis, right? I mean, it's so easy to forget, but only few months ago, we were just at what we didn't even know was the exit of the COVID crisis. The COVID crisis had deteriorated severely the macroeconomic balances and increased the risks to debt sustainability. So at end of September, all the targets that we had set have been met, and some of them by a wide margin, such as the primary deficit. So the debt reduction is set firmly on the very ambitious path. And we trust that in the few coming years, those risks to debt sustainability will be history. It's not an easy task. I mean, this is, shock can increase your debt to GDP ratio tremendously when you have a shock like COVID, and it's a lot, we know it's a lot of hard work to go back to a pre-crisis level. But this is looking really good right now. I mean, we also, our program supports also structural reforms, and they have been going very well, including, for example, if I cite only one, the exit of the blacklist from the EU that shows governance, the beneficial ownership database, which was launched in July, over the summer. 70% of the foreign entities have already submitted their information, so, and the government will continue working on it to ensure that it's going well in that direction. So all of those are very positive signs. And we really expect the post-pandemic recovery to be V-shaped. I mean, to some extent, tourist industry is doing even better than we necessarily expected over the summer. With, you know, once you have opened, Seychelles has always been at the forefront of vaccination. This has allowed to see that even when there are cases, you can still have people coming in and spending their money here. That's why we want them here, right? I mean, so that's, all of those are very good signs. I mean, the external position has also begun to strengthen with the arrival of tourists and their foreign currency. External reserves have increased. And as you probably all know already, the rupee has appreciated and recovered its level of pre-COVID. So it has now. Seychelles, as any country, is subject, is feeling the impact of supply side constraints right? I mean, with ships that are not arriving, and therefore we have a lot of cost push factors that increase inflation all over the world. As a country that relies a lot of imports, you are particularly dependent on this and affected. Nonetheless, we expect that those factors are going to gradually ease all over the world, with containers are not going to be stuck forever on ships in ports. So our forecast for next year inflation is to go back to 3%. Nonetheless, obviously, the central bank is very keen on monitoring the situation, just to make sure that it doesn't translate into a domestic spiral. Now, on the revenue performance has recovered, obviously, from the enormous shortfall of last year, but more needs to be done in order for the state to be able to implement more of its infrastructure and development projects. So, beyond the effort of the government to modernize the tax administration, it will probably be, you know, important to always improve the collection of revenues, rationalization, tax exemption where they can be, and also speeding up the digitalization of the whole payment procedures, which can help any country increase their tax collections. This sounds very good. I do have to point out that challenges remain. Seychelles is very vulnerable to external shock. It's an open economy, a small island economy, and COVID has shown in a very brutal manner how tourism dependency can affect the country. In addition, all the challenges that existed before, such as climate change, remain. So, it's important to try to build up a buffer and to be prepared for whenever the next crisis will hit. So this is it remains essential to have prudent macroeconomic policy to prepare yourself and the country for the next coming years. And it's true that we are just at the very, it's great to be at the end of the tunnel. That's great. But it's not yet back to 2019. We expect a return to the 2019 level by the end of 2022, so not before. And probably the next 2 to 3 years will have to require more efforts from the Seychellois population to continue on this absolutely fantastic path. So that's where we are. We will be back in 6 months for the next review, which is scheduled to be examined by our board before June 2022. Lo kote Labank Santral, parey zot konnen, nou osi nou siport bann polisi, mezir ki bezwen ganny met an plas, e sa ti ganny mete dan dokiman pour reform. So, an zeneral, lo nou par, tou bann polisi striktirel, nou pe kontinyelman enplimante. Enn i vin vizavi sipor ki nou pe donn gouvernman lo lekonomi nimerik. Parey zot ti war an Septanm, nou ti prezant devan Kabinet de dokimantasyon, enn lo modernizasyon peyman dan pei, e dezyenm, ki mannyer nou elarzi bann servis finansyel atraver nou stratezi fintech. En lot konponan ki vin avek sa lanvironnman nimerik, se proteksyon konsonmater. An Oktob, nou ti prezant Kabinet avek draf lezislasyon ki nou le met an plas, ki pou anmenn proteksyon konsonmater pour servis finansyel ansanm avek FSA. E nou pe targete ki dan premye sesyon travay Lasanble 2022, ki sa lalwa i a kapab ganny debat e ki nou kapab met li an fors. Lo en pwennvi lekonomi an zeneral, nou kontribisyon ki nou swiv se bann devlopman eksteryer. Mission Chief in dir bann sok ki kapab afekte lekonomi e prensipalman se moman se bann reaksyon, bann kontrent pour fer avek shipping ki pe afekte nou lekonomi e pe afekt tou lekonomi. E bann diferan Labank Santral pe war sa en defi akoz i pe anmenn konsern pour lenflasyon e pour nou Sesel ki ptipti ki nou depan lo lemonn pour nou konsonmasyon ek lenvestisman, definitivman i en krentif lo pri komodite ki antre dan pei e ki mannyer i afekte tou dimoun, pwennvi lakour e biznes. E nou langazman, nou, se ki nou kontinyen swiv e fer sir ki i annan en bon kominikasyon lo sa bann devlopman, tout an prenon kont ki lekonomi i bezwen kontinyelman grandi e nou annan en lanvironnman kot lentere i afordab atraver nou polisi moneter, me nou pou travay etrwatman avek gouvernman vizavi sa realite lo pri komodite ki pe kontinyelman ogmante. Me selman nou realize pour dir antre 2022, nou sipoze war en amelyorasyon e sa i ava defoul dan rediksyon pri komodite ki a fer ki keksoz a vin en pti pe pli abordab. Me sa i bann keksoz ki nou bezwen konpran ki an deor kontrol lotorite, nou bezwen asimil li e war ki bann diferan stratezi ki nou met an plas pour siport tou kous dan lekonomi. E avek lamelyorasyon touris, nou'n war pour dir nou balans peyman osi in amelyore. So nou pou, menm si lekonomi i still fer defisit eksteryer, me selman in amelyore akoz reset ki sorti dan sekter touris in bokou amelyore parey nou'n montre dan sa bann dernyen mwan ki mannyer lekonomi pe perform. So, an zeneral, sa i bann travay ki nou lo nou kote nou pe fer, an plis ki bann zefor ki nou pe met an plas pour fer sir ki sistenm banker i vin pli rezilyan, akoz en nenport sok ekonomik i defoul dan sistenm finansyel, akoz nou konnen pour dir nou pran loan konman bann diferan azan ekonomik. So nou pe ganny sipor teknik avek IMF pour fer sir ki nou annan bann lankadreman ki vreman solid e fer sir ki nou kapab monitor bann labank de pre si zot war zot dan en sitiasyon difisil. Minis, mon'n tann ou dir, anyway, plizyer repriz in dir ki enn bann kondisyon IMF se ki gouvernman pa pou donn okenn larzan Air Seychelles, se parey ou'n dir, i pa'n donnen. E eski zot in deside, zot in fini deside lo lavenir Air Seychelles, si gouvernman pa pe donn li larzan, akoz mon krwar pour plizyer lannen, se gouvernman ki'n bail out Air Seychelles, in donn li larzan, eski zot in deside lo son lavenir so far? Wi, lo sa issue Air Seychelles, komitman ki nou'n fer se ki gouvernman pou nepli kapab met larzan dan Air Seychelles. Over the last 10 an montan, gouvernman in met preski 1.5 bilyon roupi dan Air Seychelles. E imazinen 1.5 bilyon i ti larzan ki kapab ganny depanse lo lezot lenfrastriktir, lo lakaz, lo... So sa i larzan ki'n ganny mete dan Air Seychelles. E Air Seychelles in still war li dan difikilte finansyer. So, dan sa progranm, komitman nou'n fer se ki gouvernman pa kontinyen. So, si Air Seychelles i bezwen survive, i survive dapre lo son own means. Savedir i bezwen kapab generate reveni pour li meet son bann lobligasyon ki i annan. E parey ou'n anonse, ti annan en case in ganny met ankour pour kot bann krediter in mete pour winding up pour zot ganny zot larzan back. E gouvernman li ki in fer, in met sa, in apwent en administrater, well, pa gouvernman, Air Seychelles menm li, in apwent en administrater, e sa administrater i bezwen vin ek en restructuring. E sa restructuring i bezwen take into account ki mannyer Air Seychelles i pey son bann debt off, E ler i fini fer sa, i kapab kontinyen loperasyon. Savedir sa pour le moman i dan lanmen bann administrater ki'n ganny mete par Air Seychelles pour fer sa louvraz. So, gouvernman li ki'n dir se ki i nepli annan sa abilite pour li met larzan dan Air Seychelles. Sa la ki bon nou ete ek Air Seychelles. Mon annan en kestyon lo kote spending, sirtou lo kote gouvernman deor, an term rapor ki nou gannyen from manm piblik, bann komanter ki nou vwar, i annan en, mon pou dir, en perceived view lo kalite spending ki gouvernman pe fer, kot dimoun pe dir ki i en pe excessive, petet ki ou persepsyon lo la konman Minis pour Finans? Mon perspektiv i vreman senp. Se statistics ek figures ki montre disiplin. Ou konnen, politik toultan pou ganny fer lo depans gouvernman. Me sa i bann noise ki bezwen ganny met akote e nou bezwen ganny gide par ki statistik i montre nou. E statistik i montre nou ki dan Bidze, nou'n perform pli byen ki nou antisipe. So sa i sel keksoz ki enportan. E nou bezwen ignore sa bann noise, sa bann politik ki ganny fer lo depans, e focus lo sa travay ki nou pe fer. Nou bezwen kontinyen aim pour nou anmenn plis disiplin dan depans gouvernman. I annan ankor en kantite louvraz pour fer. Mwan, mon'n idantifye plizyer landrwa kot nou bezwen vin pli disiplinen. E i annan bann reform ki nou pe fer, bann reform striktirel ki pou allow bann key ministries, parey lasante, ledikasyon, even kot lapolis, pour nou kapab depans pli byen. So sa i bi gouvernman. Annou focus lo sa louvraz, me met akote sa bann tapaz politik ki ganny fer. Madanm in anonse ki Sesel i ankor vilnerab, sirtou a bann sok eksteryer, akoz nou depan bokou lo lenportasyon pour preske tou nou keksoz. E in dir ki nou bezwen build up buffer. How easy is it to do that? Eski i posib pour nou fer sa? E dan ki dele letan petet? Sa progranm i egzakteman sa ki nou pe fer. Sa progranm se ki, de fason nou bezwen fer sa sakrifis la, ki prezan i ed nou det desann. Akoz ki mannyer ou build up sa buffer? Sa buffer se ki ou nivo det i devret at en nivo ki zour en sok i arive, i allow ou sa lespas pour borrow en pe plis, pour ou kapab tenir sa sok ki arive. So, sa se egzakteman bi sa progranm. Se ki nou fer sa sakrifis la, nou fer sa det desann, e avek letan, si nou ganny en sok, nou annan sa lespas pour nou borrow en pe plis, pour nou tenir pei. Me lot kote osi, i annan Labank Santral ki li, avek son rezerv pei, li osi i bezwen build up rezerv pour siport lo lekonomi lo kote eksteryer, ki sanmenm sa ki in fer pandan ler sekter tourizm ti fermen. So this is the whole, sa i antye plan sa progranm la, pour nou build sa buffer, se egzakteman ki nou pe fer. One of the main issues was that before the pandemic, our main income was coming through tourism, which was identified as an issue. So, has there been any developments in diversification aside from aquaculture? What is the plan on this side? Mon anvi fer kler, sa i keksoz ki mon'n dir plizyer fwa oparavan. Tourism pou remain sa main sekter. Akoz this is where nou competitive advantage i ete. E dan tourism li menm nou bezwen diversifye nou marse tourizm. E sa ki nou'n war arive, kot ozordi nou marse i pa totalman relye zis avek Lerop, nou traditional market, me osi bann lezot nouvo marse. So tourizm pou reste, akoz tou son lenfrastriktir la, tou keksoz i la pour li, e nou'n war ki mannyer sitan vit tourism in recover. Me sa i pa vedir ki nou pa pou diversifye. E dan mon budget speech pour 2021, mon ti anonse serten sekter ki nou pe focus lo la, i sekter lapes, sekter lagrikiltir, sekter finansyer e sekter digital. Ok? So, lo sekter lapes, i annan keksoz ki pe arive, i annan bann fish processing zone, bann expression of interest, i annan bann fasilite ki pou siport bann bato, ki pou ede anmenn additional income, anmenn lanplwa, parey bann dry docks, bann lezot devlopman lo por, i annan devlopman por li menm ki pe al konmanse. So, tousala i relye avek sekter lapes, ek sekter aktivite lo por. E i annan osi bann dan sekter sa ki nou apel blue economy. Blue economy i bezwen arete vin zis en concept teori, me i bezwen ganny operationalize. In konmans avek sekter aquaculture. I annan bann lezot osi ki pou ganny enplimante dan bann mwan ki pe vini. Sekter lagrikiltir, i annan en kantite devlopman dan sekter lagrikiltir, e nou'n war ki pou dir ki prodiksyon lokal in increase en kantite. So, i annan bann lezot devlopman ki pou vini pou ede lo sekter lagrikiltir, bi enn, se pou reduce nou reliance lo lenportasyon, so improve nou food security. Me ki nou anvi osi fer, se kree sa value link between sekter lagrikiltir e sekter tourizm. So ki bann lotel, bann restoran pe actually servi bann prodwi lokal. So tousala, i annan bann stratezi ki'n ganny met an plas, pe ganny enplimante pou achieve sa. Lo sekter finansyer, nou'n war pou dir, enn, nou ti bezwen met our house in order, sorti lo sa bann lalis e stay off sa bann lalis. E avek sa, SS pe travay lo nouvo stratezi finansyer, financial sector, e sa pou ganny anonse byento, apre bann konsiltasyon in terminen avek bann sekter prive ki involve ladan. E lo kote sa ki nou dir digital economy, sa osi, i annan en kantite louvraz, enn, se pou nou digitalize bann servis gouvernman. Mon pou anonse byento lekel bann servis ki'n fini ganny vin digital e ki bann plan pou lezot landrwa vin digital. Sa, of course, i en plan medium to long term, akoz ou bezwen fer li par faz. E Labank Santral osi pe pouse lo kote bann digital payments, modernizasyon nou sistenm peyman. So, tousala i bann plan ki pe vin ansanm, me i pa en plan ki pou ariv ozordi. En plan koumsa ki telman diferan ki nou abitye fer keksoz, i pran letan pou enplimante. Me tousala pe arive faz par faz. Sesel in kapab zwenn bann lobzektif pour nou ganny sa disbursement 37 milyon. Ki bann lobzektif la nou bezwen zwenn avan dezyenm revi IMF? Nou annan bann target ki nou'n fini agree avek IMF pour 2022 e 2023. E sa i parey progranm letan nou ti pe negosye avek zot an Zilyet. So, premyerman, pour nou revwar nou baze lo fiskal osi, se ki mannyer nou revwar nou bann cash flow prozeksyon. Akoz parey zot konnen, letan gouvernman son reveni avek son depans, letan i fer en deficit, i bezwen borrow the domestic market. E pour nou fer sir ki i annan bann consistency ki nou fer, napa sa gran devalyasyon ver letan ki nou pe fer nou prozeksyon, baze lo sa actual ki pe arive. So sa, pour nou kapab travay lo nou cash flow projection pour 2022, baze lo bidze 2022. E sa target, definitivman nou pe ganny sipor avek bann staff IMF. Nou pe revwar lalwa VAT, bann exemption ki egziste, e osi VAT lo son totalite. Sa osi nou pe ganny technical support avek sipor IMF, avek SRC osi, travay konzwentman avek sekter prive, annan diskisyon. Lo kote otomasyon bann proze custom, parey zot konnen, parey Minister in koz en pe lo digitalization strategy. Custom i enn parmi ki nou pe mete. Sa i avek bi se pour fasilite en pe biznes, letan goods pe antre dan pei, e pour nou strengthen en pe mobilizasyon reveni. E en lot target avek sirtou lo kote debt management, pour nou revwar nou debt management strategy. Nou pe travay la aktyelman lo kote bidze 2022, me selman revwar li medium term, ki mannyer nou kapab revwar sa stratezi pour met lanfaz en pe plis avek bann bond issuance. Sa lannen nou'n konmans bokou avek bann bonds, e trwazyenmman nou pou annan diskisyon pour nou issue en lot bond. Me sa i pou vin pour nou revwar bann striktir ki nou pou met an plas lannen prosenn, pour nou regarde dan ki fason nou fer li on a quarterly basis. Apre nou annual borrowing plan ki relye avek nou cash flow needs, sa osi pour lannen 2022. E piblikasyon nou det, nou'n fini fer li. E apre, once ki nou fini, aprouvasyon kabinet nou'n gannyen pour PMC Act. Me sa i pe al kot AG's Office pour nou kapab fer son piblikasyon, pour nou kapab diskit avek Lasanble Nasyonal. E apre, more or less, i annan en pe bann target ki relye avek IMF. E osi, en bann diskisyon ki nou'n gannyen dan sa review, se once ki i annan sa BO information ki available dan database, pour nou kapab fer bann inspection. Nou pa kapab zis depandan lo sa bann lenformasyon ki bann registered agent in donnen, me nou bezwen verifye sa en pe sa bann lenformasyon e fer bann inspection kot nou pe mete avek sa bann registered agent. E sa, FSA pou travay konzwentman avek FIU, e lannen prosenn, e nou pou prodwir en rapor, e apre nou pou regarde baze ki kantite compliance i annan, apepre. Nou pou travay avek de sekter, ledikasyon avek lasante. Parey zot konnen, dan bidze gouvernman, annual basis, apepre 40% son bidze i ganny allocate avek sa de sekter. Me selman nou bezwen revwar en pe plis lefikasite depans lo sa de sekter. Sa osi nou pe ganny sipor Labank Mondyal pour nou revwar en pe zot bann depans, espesyalman dan bann goods and services, pour nou vwar en pe bann lefikasite. Apre, nou pe travay lo soutenabilite fon pansyon. Parey zot konnen, i annan bann lanons ki ti'n ganny fer pli boner, me selman bann diskisyon, konsiltasyon pour nou kapab konmanse, pour nou revwar son soutenabilite an antye. So, sa i en pe broad en pe dan lo kote fiskal ki nou ekspekte, me selman i annan bann lezot eleman lo kote moneter osi. Lo kote Labank Santral, nou annan target rezerv pour kontinyelman amelyor li, akoz nou dir rezilyans eksteryer i bezwen ganny amelyore anmezir letan i ale, akoz ler keksoz i vin difisil, nou bezwen resours pour soutenir lekonomi. So, sa i en target ki nou kontinyelman respekte e amelyor li tou le 3 mwan. Apre, bann lezot keksoz ki nou annan pour fer i striktirel, i prensipalman pour amelyor sistenm finansyel. Nou annan de lankadreman, aktyelman nou annan trwa lankadreman legal ki nou pe travay lo la avek bann lasistans teknik eksteryer, akoz bann keksoz ki ase konpleks, nou pa neseserman annan lekspertiz lokal pour travay lo la. So, i pou tous prensipalman sistenm banker. Enn, i annan en lalwa ki diriz realite finansye, stabilite finansyel. Ozordi nou annan nou en pti komite ki'n ganny set up, ki annan Labank Santral, Minister Finans, FSA avek FIU, me nou le met en lankadreman legal ki vreman diriz nou travay e ki bann aksyon ki sa kat antite i pou pran, si nou annan en realite ki pe afekte stabilite finansyel pei. Dezyenm, i en lankadreman pour si i arive vreman en kriz finansyel dan Sesel, ki bann mekanizm ki pou annan an plas pour nou kapab fer fas avek sa realite. So, i akote sa stabilite finansyel. E trwazyenmman, se sa amelyorasyon ki nou le fer lo sa sistenm Credit Information System. Ozordi, nou annan en regilasyon ki diriz sa platform kot bann labank, DBS avek HFC, i met lenformasyon loan kliyan lo la. So, Kabinet in aprouve sa polisi kot nou pou annan nou en lalwa spesifik lo Credit Information System e nou pou osi elarzi bann lezot antite ki donn loan ki pou kapab met lenformasyon lo sa platform. So, lo sa travay nou'n deza fini ganny sa lakonpannyen ki pou fer sa platform, sa nouvo platform. La, se moman se travay pour nou donn AG bann lenstriksyon pour zot prepar sa lalwa, e nou antisipe ki par lafen lannen prosenn, sa nouvo lalwa pou'n ganny prepare pour nou kapab met devan Lasanble. Apre nou annan bann lezot travay ki relye avek, parey mon'n dir oparavan, lekonomi nimerik. E sa i prezan i plito lapratik ki mannyer nou enplimant sa stratezi fintech. Nou'n deza annan konsiltasyon avek sekter prive e osi gouvernman, nou'n fini prezant plan ki bann diferan aksyon ki annan pour fer, e osi lo amelyorasyon peyman. So, byento pou annan bann lanons ki nou pou vin fer piblikman, kot piblik pou war ki bann nouvo realite ki zot pou war, devlopman an sa ki konsern peyman dan Sesel. Governor, mon tann ou lo konmansman lentervansyon, ou'n nonm lo target rezerv. Petet ki target ki zot in set? Pour lafen sa lannen, i ankor en forecast, akoz tou fason i bezwen al devan board IMF, avek bann reset ki nou'n resevwar, lafen sa lannen nou target ti 394 milyon dolar net, akoz sa target ki nou met lavaler ki nou kapab servi. So, avek bann reset ki nou'n resevwar avek IMF li menm, ler nou ti ganny sa premye trans an Zilyet, apre parey zot konnen nou ti anonse ki avek sa desizyon IMF kot tou pei ti ganny en alokasyon SDR, nou ti ganny apepre 31 milyon dolar. E bann lezot loan ki gouvernman pe gannyen atraver ADB e osi Labank Mondyal, lafen sa lannen, nou pe prozekte en nouvo limit 425 milyon dolar. So, vedir nou pozisyon pou ganny eleve, e lannen prosenn avek kontinyelman lekonomi amelyore, e bann lezot reset ki nou pou gannyen atraver bann lenstitisyon enternasyonal, nou pou war ki nou pozisyon pou elev ankor en pti pe plis. So, nou ankor pe finaliz bann lenformasyon la, tou bann reset ki pei pou gannyen e ki sa bann target pour 2022. So, otomatikman, nou responsabilite se fer sir ki nou annan en pozisyon rezerv ki eleve, ki la pour soutenir nou si nou annan en sitiasyon ekonomik kot nou war nou dan en moman difisil. Mon'n antann SS Payet mansyonnen ki i ekspekte annan en revizyon lo VAT. Eski i ekspekte ogmante, decrease? Revizyon ki SS pe koz la, i napa nanryen pour fer avek ogmantasyon ouswa pour redwir VAT. I senpleman lo lenplimantasyon, pour fer sir pour dir ki sa ki sipoze pe pey VAT, i pe peye. So sa i bann reform striktirel ki bezwen ganny met an plas pour nou fer sir pour dir ki reveni ki sipoze pe ganny kolekte, i ganny kolekte. So sa i sa reform lo VAT. Minis, petet zis konfirm total sa Extended Fund Facility ki nou pou gannyen avek IMF, e konbyen sa premye installment, e la konbyen sa dezyenm installment? Premye disbursement ki ti arive an Zilyet ti lavaler apepre 34 milyon dolar. E sa, letan ti ariv dan kont gouvernman, ti ekivalan 535.9 milyon roupi. E nou ekspekte the next disbursement ki pou apepre 34.7 milyon dolar. E aktyelman, bann lezot disbursement parey letan nou ti fer prezantasyon avek progranm sipor avek IMF an Zilyet, nou annan bann lezot sipor ki nou gannyen avek Labank Mondyal, avek African Development Bank. E pour African Development Bank, nou'n ganny 20 milyon dolar ki nou'n fini antre dan nou kont, e li ekivalan apepre 293.2 milyon roupi. E nou ekspekte osi ganny larzan avek Labank Mondyal. An se moman nou annan negosyasyon sa loan ki pou ekivalan 35 milyon dolar. E nou ekspekte osi pou disburse an Desanm. E apre avek sa progranm ki nou annan lo social protection, nou ekspekte apepre another $9 million, 9 milyon dolar. So tousala i sa lanvlop ki avek sa progranm ki nou annan avek sipor IMF, in ouver laport osi avek Labank Mondyal, avek African Development Bank. Ebyen vwala, se la kot nou ariv a lafen nou progranm News Extra pour ozordi. Mersi pour swiv. Bonswar.